Ki bor peit bor pynlai ka Welcome Gayang Memorial School Jowai, ha ka sngi Muchai 24 tarik u Naikhynde, da pynman ki ya ka sngi kyrpang ki bei ki pa yong ki khynnah wa tip kam ka Parents Day. Ha ka yalang yakhmat wa tbian yong kani ka sngi, hei sakhi lang kiwa boon ki man bei man pa, u Pastor Mynried Kyndiah da siang u ki kyntien duwai, neitæ pynbood wan ki kyntien pdiang burom na ka Reverend Dr. W. Kyndiah, katwa ya ki kyntien kyrpang hei yatoh wa kani ka sngi da pachat da ka Kong B.W. Nongbri, Secretary School Managing Committee, Welcome Gayang Memorial School Jowai. Ka Kong B.W. Nongbri, hawa klam, da yaroh ka ya ki man bei man pa kiwa da pynyoo i mynsiem yakrehlang wa ki bor peit bor pynlai ka skur na ki por cha ki por, wei kyrmen yoo luti ko dei yakrehlang ki nonghikai wa ki bei ki pa, ka mynried ki khynnah u man ko kawa miat wa bha. Neiliang ki khynnah skur, dap ki dei kmen i kit mynsiem, wei khmat wa yoo phooh yoo pheiñ, wow ku tyngkong u pynyoo yei sap yong ki da ki rukom lehke pynwyrngia wa phær, wa man chibynta ka dak i sñiawnguh sñiawburom ya ki bei ki pa yong ki. Khadduh ya kani ka program da pynkut deiwa yoh ki kyntien duwai na u Reverend Dr. E.R. Tongper. Students have something to say to their parents. Are you ready? One, two, three. Happy Parents Day. Love you very much. Thank you for taking good care of us. Thank you. God bless you. God bless you too, my dear students. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Surely He will save you from the fowler's snare and from the deadly pestilence. Thank you. The Army, Captain Lam is watching, sir. Mother, Army Captain Austin reporting, sir. I'm Vika Hemba, and my dad asked us, "Chef, would you want some cake or cupcake? I'm cooking for you." Chef, would you want some cake, some biscuit? I'm going to cook for you. My name is Adarwang Paratia. I'm dressing as football player, Messi. My name is Sari Urutaman Daman. My fancy dress is football player, Ronaldo. Hello, my name is Lucky Calvin Lakiam. I am a doctor. I will give you a free checkup. Thank you. Bye. My name is Sheba Hamza. My fancy dress as nurse. Have you all done checking COVID-19?